Hai adik-adik, kali ini Kak Anissa, Kak Hayun, dan Kak Hani hadir untuk mendongeng tentang COVID-19 dengan judul Hei, jangan batuk dan bersin sembarangan. Yuk ikuti ceritanya. Pada suatu sore, Koko, Roro, dan Bunda sedang menonton berita di televisi. Berita sore itu adalah tentang pandemi COVID-19. Namun, Koko dan Roro merasa bingung. Apa itu COVID-19? Lalu, Bunda menjelaskan kepada Koko dan Roro tentang COVID-19. Jadi, COVID-19 itu adalah suatu penyakit yang disebabkan oleh virus corona jenis baru. Nah, virus corona ini menyerang sistem pernafasan manusia. Makanya, gejala penyakit COVID-19 ini umumnya berupa pilek, sakit tenggorokan, batuk, demam, sampai dengan sesak napas. Virus ini pertama kali ditemukan di kota Wuhan, Cina. Namun, sekarang sudah menyebar ke banyak negara di seluruh dunia. Nah, jadi, kita harus melakukan upaya pencegahan agar tidak terserang penyakit COVID-19 ini. Sebenarnya, cara mencegahnya itu gampang banget kok, Nih, Bunda kasih tahu ya caranya. Pertama, di rumah saja. Belajar, bekerja, bermain, dan semua aktivitas dilakukan di rumah saja. Kedua, keluar rumah hanya jika benar-benar ada perlu dan gunakan masker saat keluar rumah. Yang ketiga, menjaga jarak dengan orang lain minimal 1 meter. Keempat, perhatikan etika batuk dan bersin yang benar. Dengan tutupi mulut dan hidung menggunakan tisu atau siku, cuci tangan dengan sabun dan air mengalir atau dengan hand sanitizer, buanglah tisu dan bersihkan benda yang terkena percikan bersin atau batuk. Jangan sentuh wajah karena tangan dapat menularkan kuman ke wajah. Kelima, rajin mencuci tangan. Tentunya dengan 6 langkah cuci tangan menggunakan sabun dan air mengalir. Keenam, jangan menyentuh mata, hidung, dan mulut. Oh begitu ya Bun, Koko baru tahu. Mulai sekarang Koko nggak akan bersin sembarangan lagi deh Bun. Iya Bun, mulai sekarang Roro juga bakal rajin cuci tangan pakai sabun. Keesokan harinya, Bun, Koko sama Roro berangkat ke sekolah dulu ya. Assalamualaikum Bunda. Di sekolah, Bu Guru juga menjelaskan tentang COVID-19. Nah, jadi anak-anak, mulai besok semuanya belajar di rumah ya. Semuanya harus menjaga kesehatan, makan makanan bergizi untuk meningkatkan kekebalan tubuh, dan jangan main keluar rumah ya. Baik, Bu. Anak-anak sangat senang karena hari ini mereka tidak pergi ke sekolah. Namun, mereka malah pergi main keluar rumah dan melupakan pesan-pesan dari Bu Guru. Lalu, tiba-tiba seorang anak perempuan bersin. Hal ini membuat Koko, Roro, dan teman-temannya seketika mengingat pesan Bu Guru untuk tidak bermain keluar rumah. Lalu, Koko menghampiri anak tersebut dan menjelaskan etika batuk dan bersin yang benar, serta mengingatkannya untuk tidak bersin sembarangan. Setelah kejadian tersebut, anak-anak pun pulang ke rumah. Sesampainya di rumah, mereka langsung mencuci tangan dengan sabun. Ternyata, beberapa hari kemudian, Roro demam. Roro sangat takut terserang virus corona karena Roro tetap bermain keluar rumah meskipun sudah dilarang oleh Bunda dan Bu Guru. Akhirnya, Roro memeriksakan diri ke dokter. Untungnya, Roro hanya terkena demam biasa, bukan demam akibat dari virus corona. Roro sangat bersyukur. Ia berjanji tidak akan main keluar rumah lagi dan ia juga akan lebih menjaga kesehatannya. Setelah sembuh, Roro melakukan berbagai aktivitas di rumah. Mulai dari belajar, bermain puzzle,
membuat kerajinan tangan bersama abangnya Koko dan adiknya Nana, bernyanyi dan menari, membuat kue, membersihkan rumah, menyiram tanaman, hingga belajar kelompok dengan teman-temannya secara daring atau online. Akhirnya, setelah beberapa waktu, pandemi COVID-19 pun berakhir. Sekarang, Koko, Roro, Nana, dan seluruh anak-anak di Indonesia sudah bisa belajar di sekolah lagi. Selesai. Nah, kira-kira apa saja ya pesan-pesan penting yang kamu dapatkan dari cerita ini? Terima kasih sudah mendengarkan.